بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай, иншааллахӀ, тахана Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьлла долу дешнаш хьахо лиънера суна тахана. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, вайна ма-хаъара, вай умматана хьалха хилла болу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, весет тӀехь хилла болу халифашха халиф ву-кх иза. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба цхьана дийнахь минбар тӀе хьала а ваьлла, элира боху. ТӀаккха: «قد علمت ورب الكعبة متى تهلك العرب», — элира цо. ВаллахӀи, ша Делаца дуй ма бу, шена хаа ма хаьа, Ӏарбой, я Ӏарбой хӀаллак маца хир бу аьлла. Ӏарбой бохург ду цунна, я пачхьалкх хӀаллак маца хир ю шена хаа ма хаьа аьлла, элира боху Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Вай керара гӀуллакх дӀа маца дер ду бохург ду-кх иза. ТӀаккха цхьана саго хьала а гӀеттина, цуьнга элира боху: «Я Ӏумар», — аьлла. «Маца ду и дийцахьа, маца хир бу уьш хӀаллак?» — аьлла. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба элира боху: «حين يسوس أمرهم من لم يعالج أمر الجاهلية ولم يصحب رسول الله», — элира цо, Ӏалайхиссалату вассалам. И оцу нахана, Ӏарбошна хьалха бевлла болу нах, уьш джахили хан, джахили хан бохург ду, и боьхалла йовза ца йовзуш хилла болу нах, дан нахана юкъе лела ца хууш болу нах бохург ду-кх иза. ТӀаккха цара цу хенахь джахилият йовзуш волу саганна ислам динехь хила атта ду олуш хӀума хилла церан. Джахилият бохург и дин тӀедала я боьхалла ю-кх иза. И боьхалла йовза ца йовзуш болу нах, тӀаккха нахана юкъахь лела ца хууш болу нах хьалха бевлча, и нах, уьш хьалха бевлчий, ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан царна хилла боцуш болу нах хьалха бевлчий, церан хьал тишлур ду аьлла Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. ХӀун бохург ду иша? Делан Элчанна накъосташна юкъахь хир дац ала гӀерташ ву иза. Делан Элча гина болчу наха лелор дац иза. ТӀаккха и цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъураш юкъахь, и шайн хьал боьхалла, цӀеналла а, нахана юкъахь лела ца хууш болу нах хьалха бевлча, церан кера и доьжча, вай хьал тишлур ду аьлла цо. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цуьнга а хеттина хилла иштта хӀума. ТӀаккха цуьнга хеттина цхьана зудчо: «Я Аба Бакр», — аьлла, — «и вай хьал тахана санна хаза мел лаьттар долуш ду техьа вайна юкъахь?» — аьлла. Аьлла-кх цо цуьнга. Иштта хаза мел лаьттар долуш ду техьа яра аьлла. ТӀаккха: «بقاؤكم عليه ما استقامت بكم أئمتكم», — элира Абу Бакро цуьнга, Бухари чохь деана ду яра. Абу Бакро жоп делира оцу зудчуьнга: «Шуна юкъахь я хьал иштта дика лаьттар ду шуна, шу хьал дика хир ду шуна, вай массеран хьал дика хир ду шуна, шуна хьалха бевлла болу нах дика мел бу», — аьлла, элира Абу Бакро, радияллаху Ӏанху. «ما استقامت بكم أئمتكم», — аьлла. Шул хьалха бевлла хилла болу нах шуна дика мел бу аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «И имамаш милаш бу ахь буьйцуш болу?» — аьлла. «И хьалха бевлла болу нах милаш бу ахь буьйцуш болу?» — аьлла, зудчо хеттира цуьнга. ТӀаккха цо цуьнга билгалдира, ша буьйцуш берш милаш бу. Аиммат аьлча, Ӏарбу маттахь цу юкъа Ӏелим нах боху, Ӏелим нах боху, паччахьаш а боху. Мел берш цу юкъа, хӀунда аьлча нах тӀаьхьабезаш нах бу уьш. Ӏелим нах бу нах тӀаьхьабезаш нах. Паччахьаш бу нах тӀаьхьабезаш нах. Ӏелим нахана тӀаьхьа Ӏилманца тӀаьхьабеза нах, амма паччахьашна паччахьалца тӀаьхьабеза нах. ТӀаккха: «قال: أما كان لقومك», — элира цо цуьнга, «رؤوس وأشراف يأمرونهم فيطيعونهم». «Хьан къоман юкъахь бан а бац нах», — элира цо цуьнга. Абу Бакрс хеттира цуьнга. «Хьалха бевлла нах бан а бац хьан къоман юкъахь, шайна юкъахь дош лелаш. Я, масалан, коьрта гӀиттина хьан къоман юкъахь, коьрта гӀиттина нах шайга аьлларг деш нах бан а бац хьан къоман юкъахь», — элира цо. Нах шайга аьлларг деш. ТӀаккха: «قالت: بلى, дера бу», — элира цо. ТӀаккха уьш бу ша буьйцуш берш, элира Абу Бакро. То есть нахана, наха ладугӀуш болу нах буй, нахана хьалха бевлла болу нах, шуна юкъахь дика мел хуьлу, шу хьал дика лаьттар ду шуна аьлла. ТӀаккха цундела олуш хӀума ду. Олуш хӀума ду Ӏарбошна юкъахь, цхьаболчара хьадис ду али а даладо иза, «الناس على دين ملوكهم» аьлла олуш хӀума ду. Къам шайн паччахьийн дин тӀехь ду олу. Къам шайн паччахьийн дин тӀехь ду. Дуккха а меттехь деана, и асаршкахь деана иза, дуккха а Ӏелимнаха хьахдина иза, и къамел дуй. ТӀаккха и къамел тахана, масалан, да, тахана цхьаболчара хӀун леладо? Цхьаболчара хӀун дуьйцу тахана, масалан, къам шайн таппел Ӏад Ӏайтархьама, хьал ца гӀуьттуш, къамел ца дойтуш, дуьхьал ца дуьйлича, Ӏайтархьама, нахана юкъахь наха даржадо, вай тахана дика хилахь, вайн дика паччахь вайтар ву. Тахана вай дика делахь, вайн дика паччахь хир вара бохуша, наха тахана, муха олу цунах, ала, дӀасовцабо наха. ДӀасовцабо и хӀуманаш дуьйцуш. ТӀаккха хьуна аят далор ду, хьуна цара хьадис далор ду, хьуна хьо Ӏад Ӏийчхьани, хьо меттах ца ваьлчхьани, хьо хьайн батта а сацина, хьайн къурд бина Ӏийчхьани, хьуна далил хӀума а далор ду хьуна цара. Амма вайна суннато гойтинарг хӀун ду, Абу Бакр, Ӏумар хилла болу кхетам хӀун бу? Хьалхаваьлла волу саг вуй, и хьалхаваьлла волу саг дика хилахьа, бехк цунна бу ала гӀерташ бу уьш. Хьалхаваьлла хилла волу сага иза дика хилахь, цунна муьтӀахь долу къам а, цунна куьйга кӀелахь долуш долу къам а дика хир ду ала гӀерташ бу уьш. И кхетам хилла Абу Бакри, Ӏумари, радияллаху Ӏанхум. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадискахь олу-кх, Даджал ша вийцинчул тӀаьхьа, ша чӀогӀа кхера шуна Даджало доккха фитан дар бохуш, Делан Элчано дуьйцу шен накъосташка. ТӀаккха цо олу-кх юха саца а сеций: «Делахь, غير الدجال أخوفني عليكم», олу цо. «Делахь, Даджалел чӀогӀа цхьа кхераш хӀума ду ша шуна», олий. ТӀаккха жима хан яьлча цуьнга хотту цуьнан накъосташа: «ХӀун ду и, я Расулаллах, дийца», олий. Цо олу-кх: «أئمة المضلين», аьлла. Нах тиллош хилла болу, хьалха бевлла болу нах бу шена сагатдеш, чӀогӀа сагатдо ша цу хӀуманна аьлла. И хӀунда аьлча иза вайна юкъахь даьржар ду бохург ду иза. Даьржар ду бохург ду иза, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хьадискахь, кхечу хьадискахь билгал ма-дарра иза, шуна къематде тӀедогӀур ма дац шуна, шуна юкъера аманат галдаллалц аьлла. Ткъа аманат гал муха дер ду аьлла хеттича, иза «إذا وسد الأمر إلى غير أهله» аьлла-кх цо. И хӀума, нахана юкъахь лаьтташ долу хӀума, шен хьакъ доцуш болу нахе дӀаделлачул тӀаьхьа, эцу меттехь галдийр ду шуна иза аьлла. Иза ду шуна къематден билгалонаш. Тахана вайна гуш ду, и хьалха бевлла болу нах, шайн цхьа а хьакъ доцуш, и аманат дӀадала хьакъ доцуш нах бу и хьалха бевлларш. Цундела и нах телхана бу, ткъа и телхана дера, церан куьйга кӀелахь долуш долу къоман хьал а тиша хуьлу. ХӀунда аьлча тахана вайна ма хаара, Дала Къуръан чохь Мусайга, Ӏалайхиссалам, олучу хенахь хӀун аьлла? Хьовсийша? ХӀун аьлла Мусайгий, ХӀаруниги Дала оцу къоман тӀе гӀо олучу хенахь хӀун аьлла? «اذهبا إلى فرعون إنه طغى», аьлла цо. Вале ший и гӀой, ФирӀавн волчу гӀо, аьлла цо. ФирӀавн волчу гӀо, вистхила цуьнга. Вистхила, баккъала иза тӀехваьлла шуна, доза хадийна шуна цо аьлла. Цундела Дала ца аьлла Мусайга, ша хьайн вале, хьайн бану Исраилга къамел де, я, масалан, ФирӀавни къомане къамел де ца аьлла. Аьлларг хӀун ду, ФирӀавне къамел де аьлла. ХӀунда аьлча ФирӀавн нисвелча, цуьнан къам нислуш ду. ТӀаккха цундела Дала цхьа хьал хийца гӀертачу хенахьа, хьал хийца гӀертачу коьртана тӀе гӀо аьлла цу шинга. Коьртана тӀе гӀо, корта хийцалахьа, къам хийцалур ду хьуна, я къам юхадерзар ду хьуна аьлла. Цунаха вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь масал гойтан цу хьокъан. Цу хьокъехь масал гойтан вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и Ӏалашонца даӀват даржийна а хилла цо. И Ӏалашонца даӀват даржийна а хилла цо. ТӀаккха, то есть, хьалхаваьлла волу саг вуй, хьалхаваьлла волу саг хийца гӀерташ, хьалхаваьлла волу сагана тӀехь болх беш, и къоман шен Ӏарбо къоман юкъахь иза леладина цо. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь хьахдина: «ليأتين على الناس زمان يكون عليهم أمراء سفهاء», аьлла. Цхьа зама йогӀур ю шуна. Шу нахана тӀе тӀегӀиттина болу нах, хьалха бевлла болу нах, паччахьаш, суфахааш хир болуш, Ӏовдал нах хир болуш. Ӏовдал нах, хьекъал доцуш болу нах хир болуш. ТӀаккха «يقدمون شرار الناس ويظهرون بخيارهم». ТӀаккха цара оцу зама йогӀур ю шуна боху, воберш нах, шайн юкъера воберш хьалха а тоьттуш, дика берш тӀаьхьа а тоьттуш, зама йогӀур ю шуна. Ламаз ханна а ларош хир яц шуна цу хенахь аьлла, деха хьадис ду и деана. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, и зама шайна тӀекхочахь, и заман шаьш тӀекхочахьа, «فلا يكونن عريفا ولا شرطيا ولا جابيا ولا خازنا». То есть оцу пачхьалкхехь, и пачхьалкх тӀегӀуьттина лаьтташ болу нахах накъостий ма хилалаш боху цо. То есть и боьха пачхьалкх, и зуламе пачхьалкх дӀакхоьхьуш болу нахах ма хилалаш боху цо. Я церан налогаш хьаллехьочарах ма хилалаш, я церан полицейскишах ма хилалаш, шуртӀий боху, цу хенахь Ӏарбошна юкъахь лелош хилла иза, Ӏедал белхало ву-кх иза. Именно керахьа ницкъ берг. ТӀаккха царна юкъехьа я некъ гойтуш верг, я налог хьалагулош верг, я ницкъаца царна хӀума керахь дерг, я церан даьхни ларош верг. Цхьанна метте царна гӀоьнча ма хилалаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах вайн билгалдерг хӀун ду? Вайн билгалдерг хӀун ду? Тахана и наха, тахана вайн хьагуш сурт ду-кх иза. Тахана хьагуш сурт ду иза, массо а къоман юкъа хьо хьаьжча, делахь и царна тӀегӀуьттина лаьтташ верг уггаре Ӏовдал саг ву те аьлла, дагадогӀу хьуна. Ахь муьлхха къам хьадаккха, муьлхха къам хьадаккха, вай къомах Кавказера берш хуьлийла уьш, я Ӏарбо пачхьалкх юкъера берш хуьлийла, нах бийла а буьйлуш, нах бийла а буьйлуш, цаьрга хьаьжча, церан куьце хьаьжча, церан къамеле хьаьжча, церан сибате хьаьжча, оцу дуккхачу хаза къаман юкъахьа, ер санна Ӏовдал кхин хир а вуй те аьлла, нах хьалхабохуш зама ю хӀара тахана. Я къамел дан а ца хаьа царна, ши дош тӀетӀала а ца хаьа царна. ТӀаккха тахана Ӏелимаш наха олу-кх масал далош. Ӏелимаш наха олу, «Ан-насу Ӏала дини мулукихим» аьлла долу дешнаш дуй, иза маьӀна, хьадис дацахь а, Ӏелимаш наха олу, маьӀнагахь чӀогӀа нийса къамел ду иза. «Ан-насу Ӏала дини мулукихим». Наха шайн паччахьийн дин тӀехь бу аьлла. Наха шайн паччахьийн дин тӀехь бу аьлла. Цунна масал дала ду Ӏелимаш наха. Валид ибн Абдил Малика, вайн ма хаара, умавитский хьалхара хилла болу халифашах халиф ву иза. Цунна дийцар муха ду? Цо чӀогӀа гӀишлонаш еш хазахеташ хилла бах цунна. И баккхий халифатехь баккхий хийцамаш бинарг и Валид ву бах. То есть даккхий маьждигаш дина цо, и Дамаскера доккха маьждиг цо дина ду. Делан Элчан маьждиг шор цо дина. И ша и гӀишлонаш еш, и гӀишлонах дог дуьзна, и цунна дахар мел дерг гӀишло хилла-кх, крепосташ еш, и маьждигаш деш, и тайп-тайпана гӀишлонаш еш. ТӀаккха цуьнан заманехь олу Ӏелимаш наха, массо а къоман халифатехь мел волу адаман дагахь дерг, я нахана юкъахь дукхачу хьолахь лелаш хилларг, и цӀенош дар дара боху. И чӀогӀа даьржина дара боху и гӀуллакх. И вовшах кхаьчча, шина саго вовшах кхаьчча дуьйцуш дерг цӀенош дара боху. Ахь маса цӀено дина, ахь маса этаж йина, ахь мел гӀишло йина, хьан мел гӀишло ю бохуш. ТӀаккха и дӀавелира боху Ӏелимаш наха. И дӀаваьлча Сулайман веана боху цуьнан ваша, Сулайман ибн Абдул-Малик. И Сулайманна зударий чӀогӀа дукха безаш вара боху. ТӀаккха зударий бен дагахь хӀума а дацара боху цунна. И зударшца царна, и ша чӀогӀа хаза а хилла и Сулайман. Хаза вара бах иза. ТӀаккха Фатал Ӏараб олуш а хилла цунах. Ӏарбой жима саг олуш хилла цунах. ТӀаккха ша чӀогӀа хестош хилла, ша шена, даже Ӏелимаш наха олий, ша шех бӀаьрг хилла велла ву иза олий. Куьзгана хьаьжна. ТӀаккха ма чӀогӀа ву хьо аьлла дуй, ша шех цецваьлла. ТӀаккха и Сулайман волу заманехьа, нахана юкъахь лелаш дерг иза дара боху. Хьо маса зуда ялийна ву? Цхьаъ ю хьан, шиъ ю хьан, кхоъ ю хьан, маса лай ю хьан? Бохуша нахана юкъахь лелаш дерг иза дара боху. То есть паччахьийн дин тӀехь бу ала гӀерташ бу уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Сулайман дӀаваьлча, вайн ма хаара, церан умавитский церан вежарий цкъа хьалха чекхбовлуш хилла, цул тӀаьхьа кӀенташка дӀадолуш хилла церан пачхьалкх. ТӀаккха, амма Сулайманца вайн ма хаара, Сулайманца вайн ма хаара шен шича гӀоттавина-кх, исключение йина. Шен шича гӀоттавина, и цуьнан шича мила ву? Ӏумар ибн Абдул-Ӏазиз ву иза. ПхоьалгӀа праведный халиф ву олуш верг. И Ӏумар ибн Абдул-Ӏазиза, иза ламаз чӀогӀа деш хилла боху иза. Ламаз, Къуръан чӀогӀа деш хилла боху иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимаш наха хьахдо цуьнан сират юкъахьа, цо дийнахь 1000 ракаӀат деш хилла аьлла, Ӏумар ибн Абдул-Ӏазиз. 1000 ракаӀат цхьана дин чохь. ТӀаккха и Ӏумар ибн Абдул-Ӏазиз паччахь веанчу хенахь хьовсийша боху, нахана юкъахь лелаш дерг хӀун дара, нехан бала хилларг хӀун дара, наха дуьйцуш хилларг хӀун дара, ахь тахана мел ламаз дира, ахь тахана мел Къуръан дийшира, бохуш нахана юкъахь лелаш дара боху, иза халиф гӀуьттинчул тӀаьхьа, паччахь гӀуьттинчул тӀаьхьа. Цунах тахана ахь дӀа ойла ехь, хьо хьожахь, и паччахьан коьрта чохь дерг дуй, цунна уггар чӀогӀа дукха дезаш дерг дуй, и нахана юкъахь а даьржина хуьлу, нахана юкъахь дезаш хуьлу. Тахана цо цхьа хӀума нахана тӀедиллича, нахана юкъахь и даржа а даьржий, дӀадоьду. Ткъа цунах вайна гуш дерг хӀун ду? Тахана паччахьа, тахана цхьаболу нах къоманна тӀетатта гӀерташ хуьлу мел верг а. Мел долу хӀума къоманна тӀетатта гӀерташ. И паччахьна хӀуъа дина а цунна мотт хьакха гӀерташ, и цунна дезарг ала гӀерташ, къоманна тӀетатта гӀерташ, къам бехда гӀерташ, къам иштта дуй, вуьшта дуй, иза мел дерг, мел болу бехк царна тӀетатта гӀерташ. Амма вай динехь деана долу хӀума, Делан Элчано дийцина дерг, Делан Элчан накъосташа дийцинарг, Делан Элчанна уггар йистехь хилла волу шина халифо дийцинарг ца дуьйцу цара. Ца дуьйцу цара, и коьртаниг ца дуьйцу цара, хӀунда аьлча и дийцича, церан гӀуллакх дӀагӀур дац, и дийцича, уьш совцор бу, уьш дийцича, церан хьал тишлур ду. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаайина хилла Ӏалашо ю иза. Делан Элчанна хууш хилла хьалхаваьлларг, я, масалан, тӀебаьхкина болу нах. ТӀебаьхкина болу наха, царна юкъе дош лелаш саг, я царна юкъе хьалхаваьлла саг мила ву хьожуш хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо иман диллича, цуьнан къомано иман диллур дуй хууш хилла. Цу хӀуманна тӀехь дукха масалш ду вай динехь деана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МусӀаб ибн Ӏумайр вахийта-кх Мединате даӀват дан. Мединате даӀват дан МусӀаб ибн Ӏумайр вахийта цо. И МусӀаба вайн ма хаари, маша хилла хаьий шуна, дуьххьара вахийтина элча ву шуна и даӀват дан вай динехь. ДаӀват дан, нах дине кхайкха, хир йолу пачхьалкх ю, иза кечъян вахийтинарг ву шуна МусӀаб ибн Ӏумайр. Тахана вай олу-кх кегийчу нахе дац я гӀуллакх, кегийчу наха дийца дезаш дац вайна нийса дерг, я кегийчу наха гойта дезаш дац вайна нийса масал, кегийчу нахе ладогӀа дезаш дац вай бохуш къамелаш до-кх тахана вай. МусӀаб ибн Ӏумайр Делан Элчано вахийтина хилла волу элчан мел шо хилла хаьий шуна цу хенахь? Цунна 90 шо хилла шуна. Цо даӀват дан ваханчу хенахь, шен пачхьалкх кечъян, Делан Элчано шен пачхьалкх кечъян вахийтина хилла волу элча, цунна 90 шо хилла шуна. Кхин а вайн ма хаари Усамату, Делан Элчано весет дина хилла долу эскар ду-кх и ша дӀакхалхале. Цо Шам яккха, дуьххьара Риман дуьхьал арадалийтина хилла долу эскар, цунна тӀехӀоттийнарг Усамат ву шуна, 90 шо долуш ву шуна иза а. 90 шо долуш ву шуна, цунна кӀелахь хилла шуна, цунна куьг кӀелахь хилла шуна Абу Бакра а, Ӏумара а, оцу Усамате. Ткъа тахана цундела Дала Къуръан чохь баккхий хийцамаш беш берш милаш бу аьлла хьахочу хенахь, массо а хенахь фитьятун аьлла хьахдо шуна Дала. Фитьятун бохург ду, кегий нах бохург ду иза, къабелла нах бохург дац иза. Цунах хийцамаш кегийчу наха беш бу, баккхий хийцамаш кегийчу наха беш бу. Кегий нах ца хилча, хийцам балаш бац. Кегий нах ца хилча, гӀуллакх дӀадоьдуш дац. Да, хьекъал деза, баккхий нах беза, ца беза ца боху вай. Амма и баккхий хийцамаш беш берг кегий нах бу вайна суннато ма-гойтари. ТӀаккха МусӀабо хӀун до? МусӀаб Делан Элчано дӀавахийтинчул тӀаьхьа МусӀаб хьожу оцу къоман юкъахьа коьртаниг мила ву, я царна юкъахьа авторитетиг мила ву. Цунна ша дӀавоьдучу хенахьа СаӀд ибн МуӀаз тӀе нисло-кх. СаӀд ибн МуӀаза вайн ма хаари Авсан юкъера эла хилла ву. СаӀд ибн МуӀаз. ТӀаккха цо хьавола цхьа минотан ладогӀа шега олу-кх МусӀабо. ЛадогӀа ша хӀун олу олий. Вахьа ха вай, цо цуьнца къамел до СаӀдица. Къамел дича СаӀдо оцу мажлисехь иман дуьллу. Иман дуьллий оцу СаӀдо хӀун до хаьий шуна? И масал ду иза, хьалхаваьлла волу саг товелча, цунна тӀехь, цунна куьг кӀелахь берш цунах тера хуьлу аьлла. СаӀдо юха а воьдий шен къомане кхайкхам бой, меллаг хьала а гулой, олу-кх цо: «Валлахи, ша Делаца дуй ма бу шуна. Ша тахана шуна юкъера цхьана дега ша шуьга вист а хир ма вац шуна, я шега вист хила пурба а ма ца ло шуна, аша тахана сарле иман ца дуьллахь», олий. Бехкам хӀоттабо-кх СаӀдо шен къоман. И Ӏелимаш наха олу, цу суьйренна СаӀди, оцу Авс юкъахьа, СаӀди куьг кӀелахь хилла болу нахаха цхьа а цӀено ма дацара, иман диллиний бен суьйрене ма ца делира иза боху. Цунаха и СаӀд мила ву ма хаьа вайна, СаӀд ибн МуӀаза, веллачу хенахь, дӀакхелхинчу хенахьа, Аллахьи Ӏарш тохаделла аьлларг ву шуна иза. Цунаха изза пайда бина МусӀабо. МусӀабо и СаӀдин, и кхайкхам бина, и СаӀдо шен къам дине дерзина. И къам дине дерзича, оцу пачхьалкхан цхьа агӀо тоелла. И кечъян ю, и пачхьалкх кечъян. И цунаха вай суннато гойтуш дерг хӀун ду? Вай дино гойтуш дерг хӀун ду? Хьалхаваьлла волу саг товелла хуьлий, цунна къам ма цунна муьтӀахь хуьлу. Дукхачу хьолахьа цӀийнден дин тӀехь зуда муха хуьлу? Иштта цунна куьг кӀелахь иза йолу дела. ТӀаккха иштта хьолехьа паччахьна муьтӀахь хуьлуш ду къам, паччахьан дин тӀехь хуьлуш ду къам. ТӀаккха паччахь дика хуьлахь, къам дика хуьлуш ду, дукхачу хьолахь дерг ду шуна вай дуьйцуш дерг. Цхьа шеко яц, къам а дика хила дезаш ду, тахана къам вон хила дезаш ду вай ца боху. Амма оцу къома и къам нисдалар бахьана дуй, и паччахь дика хилар ду. ТӀаккха цхьа шеко яц а шиъ, паччахь шена тӀехь дерг кхочушдича, къамано шена тӀехь дерг а кхочушдан дезаш ду. Къам ма тахана боьха а долуш, къинош летош хила деза бохург дац вай. ТӀаккха цу хӀуманна исключенеш ца хуьлу бохург а дац вай иза. Вай дуьйцуш дерг дукха хьолахь дерг ду. Цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Цунна вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И вай хийцадала бахьанаш лело деза вай. Хийцадала, вай хьал хийца бахьанаш лело деза. Иза Дала Къуръан чу хьахдина ду. Адама цунна хьал ша хуьйцуш вац, цара бахьана леладаллалц. И вай бахьана лело дезаш ду иза. Тахана, масалан, тахана цхьаболу Ӏелимаш наха, шайн далилаш даркош, паччахьна муьтӀахь хила веза, иза хьайна букъ цо, цо хьайна йиттинехь, ахча хьадекхинехь, цо хьайна хӀуъа динехь бохуш, далилаш даркош, бусулба волуш волу, шарӀа дӀагӀоттийна волу, паччахьийн хьокъехь деана долу хьадисаш, цара окху нехан хьокъехь дорс до цара. Яра цхьа бусулба динах цхьа хьаса боцуш болу нехан хьокъехь иза лела а деш, нах сецабо цара. Цундела адамина хаа деза, къомана хаа деза, вай тахана бахьанаш ца леладахь, вайна Дала дика агӀо лур йоций, вай хийцадала бахьанаш лело дезаш ду вай. КӀеззиг бахьанаш леладичхьана АллахӀ Дала беркат лур ду. Цунах вай дӀагӀерта дезаш ду, вай, масалан, дӀакхачо дезаш долу, нийсо дӀакхачо хьажа дезаш ду вай, бакъдерг ала дезаш ду вай. Тахана Абу Мухьаммад ал-ГӀазалис аьлла-кх, тахана адамийн къоман, къам бехьдалар паччахьийн берк бу олу цо. Къам бехьдалар паччахьийн берк бу. Паччахь бехьвалар, паччахь талхар Ӏелимаш нехан берк бу олу цо. Ӏелим наха бехьбалар бахьана, доккхо долу бахьана ахча ду олу цо. То есть, иштта цхьаьний тӀиг-тӀигал дӀадоьдуш лазар ду иза. Тахана Ӏелим нах сенах Ӏехалаш бу дукхачу хьолахь, ахчанах Ӏехалаш бу. Ӏелим нах Ӏехабеллачул тӀаьхьа паччахьна бакъдерг дӀакхочуш дац. Паччахьа телхаш ву, паччахьиг дикдерг де олуш дац, водерг ма де олуш дац. Иза дӀадаьллачул тӀаьхьа паччахь ву, шен доккха зулам до цо. Имам Ахьмадо аьлла-кх, тахана шена, Дала шена цхьа доӀа деллий хууш шена хилча, Дала шена цхьа доӀа деллий шена хууш хилча, шена жоп хир дара аьлла, ша иза паччахь хьокъехь дийр дара аьлла цо. Паччахь хьокъехь дийр дара, хӀунда дийр дара ахь иза аьлча, и паччахь товелча, цунна кӀелахь долуш долу къам томалой аьлла. И цунаха, иза Ӏелимашна хила кхетам бу иза. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана, паччахь керахь ду иза. Паччахь тахана телхача, паччахь тахана телхача, къам тахана, къоман керахь дукха хӀума ца хуьлу. Оцу, масалан, вайна олу-кх Ӏелимаш наха, паччахьалцани, ницкъацани, Къуръанца ца далаш дерг дала олий. Къуръано хьехам бо, амма паччахьало ницкъацани сацадо иза. Ницкъацани сацадо адам. Цундела, паччахьа товелча, къоман хьал хийцалуш ду дукхачу хьолахь. Цундела вай къахьега дезаш ду иза. Къахьега дезаш ду оцу нийсачу новкъа тӀе кхача, и нийса дика, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма-дарри, харжа везаш верг харжар, и къоман лаам хила безаш бу цу хьокъехь. Къоман лаам ца хилча, тахана цхьаммо шен меттана цхьаъ дийр ду бохуш, я цхьаммо дийр дара иза, цхьана агӀор нислар дара иза, тӀигал ма даьллехь, со а декъе вогӀур бохуш, Ӏаш волу сага, цо хӀума а дийр дац. Иза тӀигал даьлча, цо хӀума а дийр дац, тӀигал даллий, цо хӀума а дийр дац. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана вай хьал хийца вайна лаахь, вай къахьега деза. Вай къахьега деза, бакъдерг дӀаолучо бакъдерг ала деза, Ӏилма даржочо Ӏилма даржо деза, къахьоьгучо къахьега деза, бакъо дӀакхачалучо и бакъо дӀакхача хьажа веза, Делан некъа тӀехь шега хьегалчу агӀор тахана къахьега дезаш зама ю вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.